Khulumkha, ang Khumtia Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabswk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Sangrong sal phungo buphango khachijak khe mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Ornika Das. Sak sak thwimani de eba bwtharjakmani chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Patimung sangrong sal phungo Amtoli thanani Mohesh Khola amchaio. Sangrong salo haino hai WB41F6167 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 737 kg sidi kwran. Phiyaba police no nukkheno truck malkhungni khari thangkha sidi baniya khlainai khoroksa sikla. Haiphano police ni yago manjakha truck malkhungni driver Sitaram Yadav. Manjakmani sidini hatio hati dor 36 lakh ni slai phano wngnai kwbang. Patimung sangrong sal phungo Teliamura thanani Hawaibari amchaio. Nukhungni jwngjalno twi bihik bai kok banglaiwi kotok sorwi thwinani chaitokha bisi 46 umorni khoroksa auto driver, mung Chondon Saha. Phiyaba thwiya sini nugwi dodro tikhlaikha bono nokni bororok. Aboni yagulo twlangwi thangjakha bono Bishalgarh sakham nogo. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi Hapania sakham nogo rohorkha bono sak nainairok. Patimung srang sal sarigo Bishalgarhni Gautam Nagar amchaio. Lai thangnai hati barsa romwi hasteo belai kuchugo kasajak corona manjagwi thwinairokni bangmari. Aboni bagwi Montri Okra Biplab Debni dagimung bai srang sal sanja jorao GB sakham nokni dedicated COVID center visit khlaikha sakham bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git tei Saltang Hangkhorni DM Ravel Hemendra Kumar. Haino hai thwikha sebok kwmajak 10,323 ni tei khoroksa phwrwngnai, mung Himangshu Sutrodhor. Srang sal horo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Sal kolokma jora romwi sak hamya tongmani Himangshu Sutrodhor. Bini thwima bai haino hai kha khamao kwlaikha 10,323 phwrwngnai nukhungni lukurok. Paithago bwsaini mungwino bihikno bwtharna naimani kok silchamung tisawi Madhupur thanao FIR khlaikha Robia Khatun mungwi khoroksa hamjwk. Alka bwrwi bai halok tongmani kokno swngjak kheno bihikno Roshid Miya rod tei buphang bwkhap bai butok khlaimani kok silchamung. Patimung Madhupur thanani Patharia Dor amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong sal phungo buphango khachijak khe mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Ornika Das. Sak sak thwimani de eba bwtharjakmani chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Patimung sangrong sal phungo Amtoli thanani Mohesh Khola amchaio. Haino hai sangrong sal phungo kotok sorojak khe mankha bisi 37 omorni khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Ornika Das. Koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Amtoli thanani police. Koktwmao saimanjakha, swrangsal horo bwsarokno porinani achuk rwui nokni ongkhorwi thangmani Ornika Das mungwi Amtoli Mohesh Khola amchaini khoroksa hamjwk. Hor thugwi bo nogo sokphaiya wngwi gana gini amchairogo naituk laikha nukhungni borokrok. Phiyaba kaisa thaio phano manliya bono nokni borokrok. Paithago sangrong sal phungo nok ganani kaisa bolongo buphango khajijak khe mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio phaiwi sokphaikha Amtoli thanani police. Phiyaba mang kwthwini mangpilino nugwi amchaini lukurokni khao achaikha dal bidal swngmung. Aswk chikonsa buphang bedego bahai khe kwchanai o hamjwk. Obono karwibo hao se achukjak thwinai o hamjwk. Obono nugwi police ni khao bo achaikha swngmung kotor. Patimungno twiwi bwsai Raju Singhno swngjak khe bo sakha, oboni slai swkang bo thwinani chaitokjak bihik Ornika Das hwnwi. কোনো ঝগড়া নাই? এটা খামটাম নিয়ে এটাই এমনি। প্রায় সব বাড়িতে। তো কি মারধর করতে কি কারণে? আমি তো মারছি টারছি না ভাই। না, প্রায় সময় মারতা, দরজা টরজা লাগায় মারধর করতা। আমি এমনি মারছি না কোনো সময়। এর আগে কোনোদিন এরকম সুইসাইড করতে চাইছেনি? এর আগে চাইছে 1 বছর আগে। কি লিগা? ওই হের বাবু লগে কাজিয়া লেগে। কালকে হের বাবু লগে কাজিয়া লাগছে। এই সকালবেলা এরপরে আমি ফোন টোন করে বুঝাইছি, মানে, তুমি বলে বাইরে থাকো না। ওই মায়া টিফিন টিফিন খাইলা, হেবার ঘরতে নিয়ে আনি। এটা নিয়ে। এরপর দিয়ে আমি ফোন টোন করে বুঝাইছি। এরপর দিয়ে 6টার সময় আমার কাছে ফোন করছে, বলে তেল কচু টচু আনো। তো আমি আনছি, এরপরে আইতে আয়ে ফোন করতেছি, প্রথমে টুকাইছি, এরপরে ফোন করতেছি, আর ফোন তো সুইচ অফ। তো আজকে যে দেখলা, কি দেখলা এসে? এখন আয় কি দেখলা, কি খবর পাইলা? দেখলাম তো ভাই, এটা তো আমার বউ তো। কিভাবে দেখলা? কি অবস্থায় আছে? মানে কি মনে হইতেছে তোমার এই জিনিসটা দেখে, কি মনে হইতেছে? এটা কি আত্মহত্যা না অন্য কিছু? কি মনে হইতেছে এটা? এ তো ফাঁসি খাই, এই তো মরছে মনে হয়। মানে দেখতে এরকম লাগেনি? আগেও তো ফাঁসি দিছে। আমিও আগেও বাইতে আসছিলাম না। Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi thwinai Ornika Das ni bupha sakha, nukhungni jwngjalno twiwi uram uramno bwsai bai kokrok banglaio hwnwi. এটা তো আগেও আমার লগে দুই কথা হইয়া যায়, ঝগড়াঝাটি পারিবারিক ব্যাপার তো এটা হয়। অনেক কালকে কোন কারণে হয়েছে, আমি দেখেছি দোকানে, এখান থেকে আইয়া দিয়ে গেলাম, মেয়েরা কই? এরা কইছে, আমি তো পড়ছি, পড়ে এরপর মা কোন ফাঁকে গেছে, এখন আমরা জানি না। এরপরে বেশ থাকছে। তাই এর আগেও আবার দুইবার, তিনবার আর দুইবার সুইসাইড করছে। ফাঁসি দেওয়ার চেষ্টা এই করে ফাঁসি দিছে, সেই করে ফাঁসি দিছে। ভাই, আপনার যে মেয়ের জামাই, মেয়ের জামাই নাকি আপনার মেয়ের প্রায় সময় মারধর করতো, এই কারণে নিয়ে এই ঘটনাটা করছে আজকে? এটা তো, এটা অনুভব হয়, এরকমই হয়, বুঝছো নি? আমি তো বেশি জোরে কথা কইতে চাই না, আমার শরীর খারাপ। বা টাকা পয়সা লইয়া এরকম কোনো? টাকা পয়সা নিয়ে যে তারা এমনি ইয়ে করতো, টাকা পয়সা আমি তো তার কোনো অভাব দেখি না। হ্যাঁ, ভালো রুজি করে, একটা রাজমিস্ত্রি ভালো রুজি করে, কিন্তু এর মধ্যে কি খটকা হয় এটা তার আমার জানানোর দরকার নেই। যাক। তো কি মনে করতেছেন যে আপনি আজকে যে মেয়ে যে মারা গেছে, এর পিছনে কি আপনার মেয়ের জামাই কোনো দায়ী থাকতে পারে কি? মেয়ের জামাইর কারণে এরকম ঘটনা ঘটছে আজকে? এটা আমি কিতা করতাম? আপনার কোনো অভিযোগ আছে না মেয়ের জামাইর প্রতি? অভিযোগ থাকলে কইবেন বলে, হ, জামাইর লগে কাজিয়া কীর্তন হয়, এরকম তারা হয়তো প্রায় সময় হয়। এটার থেকে হইতে পারে। ঠেলাঠেলি করে, ইয়ে করে, ইয়া, এক সময় এমনি ইয়ে করে, মানে, দোস্ত হয় প্রায় সময়। দুবার দিয়া আরম্ভ করে। তো এটা তো অভিযোগ থাকার কথা। এটাই। এরপরে দাদুরও মারতো যা। এই, আমারও মারছে। জামাইয়ে? হ্যাঁ, পয়লা ঠেলা, প্রথম ঠেলা আমারও মারছে কিন্তু। হইলে তো তে ফাঁসানোরই কথা, তে তো শয়তান। আমার এইখানে ফালাইয়া আমার ঘর দুয়ার আমার মারছে, হ্যাঁ। আপনার স্বামী, যে মেয়ের জামাই শাস্তি চাননি? হ্যাঁ? শাস্তি চাননি? হে তো দেশের মানুষ না। এ কি রাজস্থানি না? হে তো উড়িষ্যার মানুষ, আরে উত্তরপ্রদেশের মানুষ, ইউপির মানুষ। তো তার লগে তো আমার কোনো সম্পর্কই নাই এক হিসেবে। মেয়ে তো গেছে গা অন্য সম্বন্ধ লইয়া, অন্য সম্বন্ধ, অন্য লোকের কানেকশন করে গেছে গা। কত বছর হয়েছে আপনার মেয়ের বিয়ে হয়েছে? 11 বছর প্রায়। Phiyaba soi kubui patimung tamo postmortem report phaimani yagulono wngnai swrai swrai. Haiphano o patimung sak sak thwimani de eba kebo bai butharjakmani, oboni chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Amtoli thanani police. এমনি কিছু করে, মানে টিউশনি করে। নাম কি? আনিকা দাস। তো তোমার ইয়া কই থাকে? বইনের জামাই কই থাকে? এদিকে থাকে, আমার এখন কামে গেছে গা। মানে কাজে ঝগড়া হয়েছে না কিছু তার বাড়িতে? না, না। হয়েছে না? কালকে কি হয়েছিল রাত্রে? রাত্রে এমনি কিছু হয়েছে না। রাত্রেবেলা মা এই কিতা জানি কো, ওই রনো তার বাড়ি গেছিল এদিকে বাড়ি, এরপরে দিয়া, এরপরে বাইতে এসে, বাইতে এসে মা উল্লা লিছে, মা কইছে, "তোরা পড়া, আমি আই।" হ্যাঁ। এরপরে কিতা, এরপরে মা কো, "আমি আই।" এরপরে তা কই, এরপরে কই জানি গেছে, এরপরে তো জানি না। তো সারা রাত্র খুঁজতে খুঁজতে সকালবেলা, ভোরবেলা খুঁজে আইছি, পাইছি না। হেরাকেও খুঁজে আইছি, এরপর সবিতা বাইতে আইয়া, দাদু কইতাছে, "দেইখা টিলা টিলা নে", এরপর দেইখা, এরপর সবিতা দেখছে। তো তুমি বাবু খুঁজছে না? না, বাবু খালি কিতা ওই যার বাড়িত মা গেছিল, তারা বাড়িত খুঁজে আইছে, আর কেউ দেখছে না। খুঁজছে না। তুমি বাবুর নাম কি? বাবুর নাম রাজু সিং। এখন কই তোমার বাবু কই? বাবু কামে। কামে গেছে। তো তোমার কোনো কাইজ্জা ঝগড়া হয়নি? তোমার মার লগে কাইজ্জা ঝগড়া হয়নি? ওই তো, অনেক সময় হয়, আবার অনেক সময়। ডেলি ডেলি খালি কাইজ্জা কাইজ্জা। তোমার মারে মারধর করে নি এমনিতে? ওই বেশি কাইজ্জা হইলে মারে, আর অনেক সময় মারেও না। তো এমনি কোনো টাকা পয়সা নিয়ে এরকম কাইজ্জা ঝগড়া হয়েছে নি বাড়িতে? এটা তো আমি জানি না। তুমি জানো না? তোমার নাম কি? আমার নাম মিতা সিং। তোমার মার নাম? মার নাম আনিকা দাস। তুমি বাবুর খবর দিছো নি? ও বাবুর খবর দিছে সবিতা। দেখছে কেডা এনো প্রথমে? ওই ইয়া, পরিমলার ওই মারি লাইছে যে লেঙ্গু। হ্যাঁ। খুঁজতে খুঁজতে আইয়া Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo haino hai WB 41F 6167 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 737 kg sidi kwran. Phiyaba police no nukheno truck malkhungni kharwi thangkha sidi baniya khlainai khoroksa sikla. Haiphano police ni yago manjakha truck malkhungni driver Sitaram Yadav. Manjakmani sidini hatio hati dor 36 lakh ni slai phano wngnai kwbang. Patimung Sangrong sal phungo Teliamura thanani Hawaibari amchaio. Salbrumni hai khe Sangrong salo vehicle checking o achugwi haino hai kaham manmari mankha Teliamura thanani police. WB 41F 6167 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 737 kg sidi kwran. Manjakmani sidini hatio hati dor 36 lakh ni slai phano kwbang. Koktwmao saimanjakha Sangrong salo Teliamura thanani Hawaibari amchaio vehicle checking o achukmani Teliamura traffic ni ASI Bijoy Das tei Indrajit Debbarma. Obo hai jorao no Champanagar phaisingni phatar hasteo thangnai WB 41F 6167 marini khungsa bukcha truck malkhung phaimani. Truck malkhungno batharwi naitugwi naiba bukcha truck malkhung bisingo khlaijak tei kaisa huijak khotol. Khotolni bwklam norwi naiba manjakha kaibai chitham sidi packet. Phiyaba malkhungo naituk sini sepnaharwi truck malkhungni kharwi thangkha sidi baniya khlainai khoroksa sikla. Haiphano police ni yago manjakha truck malkhungni driver Sitaram Yadav. Oboni yagulo kaibai chitham sidi packet no suwi naiba bebagwi 737 kg kakha sidi kwran. Hatio oboni hati dor bebagwi 36 lakh ni slai phano kwbang wngnai. सर, हम तो वहाँ से आया। कहाँ से? ये क्या बोलता है, गुवाहाटी से। अच्छा। और इधर जो है ना, हाँ। खाली करने के लिए दूसरा ड्राइवर लेके गया और फिर वो लेके आया। अच्छा। वो भी साथ में ही था। अच्छा। और हमको यहाँ खाना खा के बोला, "तुम पंप पे रहो।" अच्छा। तो उधर हम रुकल था। अच्छा। फिर वो आया, फिर बोला, "चलो।" ये कहाँ, किस जगह का गाड़ी है? ये गाड़ी तो सर, इसका नंबर तो शायद वेस्ट बंगाल है सर, WB। अच्छा। हाँ। वेस्ट बंगाल का? हाँ, WB। अच्छा। हाँ। और वो क्या क्या माल लेके आया था आप लोग? हाँ? क्या माल लेके आया था? माल तो ये पाउडर था सर। क्या? Powder. Powder? Chemical वाला। अच्छा। कहाँ छोड़ा था माल? हाँ? माल कहाँ छोड़ा था त्रिपुरा में? ये नहीं पता सर, हमको पंप पे उतार दिया, फिर वो लेके गया, छोड़ दिया। पंप पे? हाँ। पेट्रोल पंप पे? हाँ। कहाँ पे? पेट्रोल पंप पे, अभी क्या बोलते हैं वहाँ, वो त्रिपुरा में। अच्छा। और वहाँ पंप पे छोड़ के, अच्छा। वो फिर गाड़ी लेके दूसरा ड्राइवर गया और फिर मेरे को बोला, "तुम यहाँ खाओ और सो जाओ, आराम करो, तब तक हम आ रहे हैं खाली।" अच्छा। जाना। आपका नाम? सीताराम यादव। हाँ? सीताराम यादव। घर कहाँ है आपका? मधुबनी। हाँ? मधुबनी। मधुबनी? जी। ये कहाँ पे है? बिहार में। बिहार पे। Patimungno twiwi Teliamura Traffic DSP Bikramjit Shukla Das saka, manjakmani o sidi kwran phatar hasteo tlangnani bagwi Jiraniani Kola Bagan amchaio loading khlaijakmani hwnwi. Phiyaba Kola Baganni yagulo bahai khe Champanagar outpost laiwi phaiwi mankha sidi twijak o truck malkhung. Obono twiwi Champanagar police ni samung humungno twiwi haino hai swngmung achaijak tong kosong lukurokni khao. Haikhe kisaswk police babusongni saktharmung kwrwini bagwino hasteni montri okra Biplab Debni Nesha Mukto Tripura swnamnani imang wngglak tini mukthang. Obo haino kha kao hasteni sinai nungnairok. আমরা তেলিয়ামুড়া traffic ইউনিটের স্টাফস, তেলিয়ামুড়া পিএসের আন্ডারে হাওয়াইবাড়ি নাকাতে সকালবেলা ভেহিকেল চেকিং করছিলাম। এমন সময় একটি ট্রাক, যার নাম্বার হলো WB 41F 6167, এই ট্রাকটিকে আমরা দাঁড়া করাই এবং দাঁড়া করানোর পরে সন্দেহ হওয়াতে আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পরে ট্রাকটি থেকে total 53 packets, 737 KG dry গাঞ্জা পাওয়া যায় এবং ট্রাকের যে ড্রাইভার, ওকে ডিটেন করা হয়। ড্রাইভারের নাম জানা গেছে? হ্যাঁ, ড্রাইভারের নাম হচ্ছে সীতারাম যাদব, বাড়ি বিহারে। এবং বাজার মূল্য লক্ষাধিক টাকা। আর ট্রাকটি আসছিল জিরানিয়ার কলাবাগান এরিয়া থেকে, যা ড্রাইভার বলেছে আমাদের কাছে এই পর্যন্ত। স্যার, কোনো তথ্য পাওয়া গেছে কি যে, মানে, টেরারিস্টের লগে লিঙ্ক আছে? এখনো জিজ্ঞাসাবাদ চলছে। কোন সময় ধরা হয়েছে? আজকে সকাল আনুমানিক 7টা। আচ্ছা স্যার, প্রত্যেকবারই দেখা যায় যে শুধু আমরা ধরার চেষ্টা করছি, ইনভেস্টিগেশন চলছে, আমরা ধরার চেষ্টা করছি এগুলির সাথে মূল কে জড়িত আছে। Telamurani simi Hironmoyni kokthum, Chini Khorang. Nukhungni jwngjalno twi bihik bai kok banglaiwi kotok sorwi thwinani chaitokha bisi 46 umorni khoroksa auto driver, mung Chondon Saha. Phiyaba thwiya sini nugwi dodro tikhlaikha bono nokni bororok. Aboni yagulo twlangwi thangjakha bono Bishalgarh sakham nogo. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi Hapania sakham nogo rohorkha bono sak nainairok. Patimung srangsal sarigo Bishalgarhni Gautam Nagar amchaio. Corona bemarni chachararao haste gwnangwi phwnangjak curfew, mwthakjak laharo malkhung sonani, oboni bagwi rang puisani biyalo klaijak Chondon Saha mungwi khoroksa auto driver ni nukhung. Srang salo obo haino nukhungni jwngjalno twiwi bihik bai kok banglaiwi kotok sorwi thwinani chaitokha bisi 46 omorni khoroksa auto driver, mung Chondon Saha. Phiyaba thwiya sini nugwi dodro tikhlai laikha bono nokni borokrok. Oboni yagulo twlangwi thangjakha bono Bishalgarh sakham nogo. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi Hapania sakham nogo rohorkha bono sak nainairok. ঘটনার মধ্যে স্বামী স্ত্রী একটু তর্ক কথাবার্তি কাছে দিছে আর কি, এতটুকু। এরপরে কি হয়েছে? এরপরে সে একটা কাপড় দিয়া ইয়া জ্বালাইছিল। 5-7 মিনিটের ভিতরে আমরা, 2-3 মিনিটের ভিতরে আমরা ধরা পেরেছি। মানে কাপড় দিয়ে কি সুইসাইড করার চেষ্টা করছিল? সুইসাইড চেষ্টা করছিল। কোন জায়গাত বাড়ি আপনাদের? এখন গৌতমনগর। ওনার নাম কি? চন্দন সাহা। আপনার কি হয়? আমার ছোট ভাই। ডাক্তারবাবু কি বলছে? জীবিত আছে তো উনি? জীবিত আছে। এখন কি বলছে ডাক্তারবাবু? ডাক্তারবাবু বলছে, এখন তো সুস্থ, ভালোই আছে। পরবর্তী সময়ের জন্য। না, এখন কি রেফার করছে ওনাকে? হ্যাঁ, রেফার করছে। কোন হাসপাতালে? আইজিএম নাকি? এমন তো কিচ্ছু, আমি গতবার আমি তো মানে মাঠে গিয়েছিলাম খেলার জন্য, তো এমনি আমরা পাশের বাড়ির একজন দাদা ছিল, দাদা আমার ডাক দিছে, "কো তাড়াতাড়ি আয়, তোর আঙ্কেলে ঘরের ভিতর দরজা লাগাইছে, এরা কি করছে বলতে পারছি না।" তো আমি তাড়াতাড়ি করে মাঠের থেকে দৌড়ে আইছি, আয়া দেখি, তারপর দাদার ঠেলা দিছি, তারপর জানলা দিয়ে উঠে দেখে মানে আঙ্কেলে গলার মধ্যে দড়ি মানে ইয়ে লাগাই দিছে, তারপর সাথে সাথে মানে গ্রিল খুলে সেরা, তারপর ভিতরে গিয়ে সেরা মানে ধরছে আর কি। কোন জায়গায় বাড়ি তোমাদের? বাড়ি হচ্ছে 1 নং গৌতমনগর। যিনি মানে আত্মহত্যার চেষ্টা করছে, ওনার নাম কি? চন্দন সাহা। তো পারিবারিক কোনো ঝামেলা আছে? এমনি তো কোনো ঝগড়া শুনলাম না আজকে বাড়ির, মানে বাড়িতে ছিলাম। এমনি ঝগড়া হয়নি তাদের বাড়িতে? না, এমনি তো কোনো ঝগড়া টগড়া এমন এত শুনিনি আমি। মানে বিয়ে করছে? হ্যাঁ। এখন কোন হাসপাতাল আছো? এখন বিশালগড় মহকুমা হাসপাতাল আছে। উনি জীবিত আছে তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তোমার নাম? হ্যাঁ? তোমার নাম? অনুপ কুমার সাহা। এই তো 15-20 মিনিট আগে একটা রুগী আছে, চন্দন শাহ, 46 বছর, গৌতম নগর, 1 নম্বর গৌতম নগর থেকে। Alleged attempt to suicide hanging, ফাঁসি দিয়া মরার চেষ্টা করছে, পারিবারিক প্রবলেম আছে এর লিগে। তারপর এখন আপাতত পেশেন্ট তো স্টেবলই আছে, তবু কিন্তু অ্যালকোহল খাইছে, অ্যালকোহল খাইছে, এটার লেগা ডিসঅরিয়েন্টেড হয়েছে। তো পেশেন্টের ভালোর লেগা, ট্রিটমেন্ট লেগা, ফার্দার ম্যানেজমেন্ট লেগা হাপানি রেফার করা হয়েছে। হাপানিয়া মেডিকেল কলেজে না? বর্তমানে এখন একটু এখন আপাতত স্টেবল আছে, কিন্তু পরবর্তী সময় কি হতে পারে তো জানি না, কারণ কিরকম প্রেশার পড়ছে তো হতে পারে না, সেই বুঝে ভিতরে রাখা। Bureau Report, Chini Khorang. Lai thangnai hati barsa romwi hasteo belai kuchugo kasajak corona manjagwi thwinairokni bangmari. Aboni bangwi Montri Okra Biplab Debni dagimung bai swrangsal sanja jorao GB Sakham nokni dedicated COVID center visit khlaikha Sakham bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git tei Saltang Hangkhorni DM Ravel Hemendra Kumar. Lai thangnai May tal paithakni simi 10 June salmari jorao hasteo corona manjagwi thwinairokni bangmari belai kuchugo kasajak. Obono twi uanama tei kwmangmao hasteni sakham bedek tei hasteni sinai nuknairok. Obono chaitogwi nainani bagwi Montri Okra Biplab Debni dagimung bai swrangsal sanja jorao GB Sakham nokni dedicated COVID center visit khlaikha Sakham bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git tei Saltang Hangkhorni DM Ravel Hemendra Kumar. A salo haste sakham bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git tei Saltang Hangkhorni DM Ravel Hemendra Kumar GB Sakham nokni dedicated COVID center ni dal bidal sakham sep rwmung khotol berai naikha. Oboni logi logi kwbangkuk corona patient thwimani patimungno twiwi sakham nokni sak nainairok bai kok salaikha borok. Paithago GB Sakham nokni ongkhormani yagulo koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo haste sakham bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git sakha, corona manjakmani yagulo nogo tongwi dal bidal bithi chawi lerwi tongo lukurok. Paithago lungs o infection wngmani yagulo se last condition o GB Sakham nogo sokphaio borok. Oboni bagwino kwbangkuk corona patient no mwthangwi narwk manya sak nainairok hwnwi. আজকে আমরা জিবি হাসপাতালে যে আমাদের রাজ্যের যে কোভিড রোগী যারা এখানে ভর্তি আছেন, আজকে প্রায় 160 জন এখানে জিবি হাসপাতালে ভর্তি আছে। ওদের চিকিৎসা নিয়ে এখানে কি ব্যবস্থা আছে, পেশেন্ট এখানে গত কয়েকদিন মধ্যে বৃদ্ধি হয়েছে, সেটা কি কারণে বৃদ্ধি হয়েছে? আমরা দেখেছি কিছু মৃত্যু হার মে মাসে এবং জুনের গত 8 দিন মধ্যেও মৃত্যু হয়েছে। সেই কারণ আমরা রিপোর্ট মধ্যে তো আমরা দেখি, কিন্তু আজকে সোজা ওয়ার্ড মধ্যে গিয়ে ডক্টর, নার্স এবং পেশেন্ট এর সঙ্গে আমরা কথা করেছি। সে দেখে বোঝা যাচ্ছে যে patient Covid infection হওয়ার পরে একটু দেরি করেছে, 5-6 দিন, 7 দিন ধরে আপনার নিজের বাড়িতে লোকাল হাসপাতালে নানা ওষুধ খেয়ে কোভিডের জন্য ট্রিটমেন্ট নিচ্ছে না। একদম দেরি হওয়ার পরে, অক্সিজেন লেভেল কম হওয়ার পরে জিবিতে ভর্তি হয়। একটা সংখ্যা আছে, একটা সংখ্যা আছে যারা ডায়াবেটিস, হাইপারটেনশন অথবা বয়স বেশি, কিছু অল্প পেশেন্ট আছে, কয়েকজন আছে কম বয়স। এখানে হয়তো ওবেসিটি আছে অথবা কোভিড নিউমোনিয়া হয়েছে। আমরা দেখছি এটা এরকম পেশেন্ট এখানে ভর্তি হচ্ছে। যদিও আমরা নর্থ ইস্টের অন্যান্য রাজ্যের থেকে অনেক বেশি আমরা টেস্টিং করছি, আমরা আইসোলেশন করার জন্য চেষ্টা করছি, বাড়ি বাড়িতে isolation, Covid care সেন্টারে আইসোলেশন, তারপরে আছে ডিস্ট্রিক্ট এবং state level hospital. আমরা আপনার মাধ্যমে রাজ্যের সবাই মানুষকে অনুরোধ করব, যদি কোনো লক্ষণ, যদি কোনো সিমটম আপনি দেখেন, তো তাড়াতাড়ি আপনার পাশাপাশি যে হাসপাতাল আছে ওখানে আপনি গিয়ে কোভিড টেস্ট করান। ডক্টর যে পরামর্শ দেয় সেই মোতাবেক আপনি ভর্তি হন, কোনো দেরি করবেন না। রাজ্যের চিকিৎসা ব্যবস্থা আছে, আমরা জিবি হাসপাতালে কম বেশি করে সব জুনিয়র সিনিয়র করে আমাদের 300 ডক্টর। এখানে যে কোভিডের ওয়ার্ড আছে, আমরা জিবি হাসপাতালে আমরা ডেইলি পাঁচজন স্পেশালিস্ট ডক্টরকে আমরা দায়িত্ব দিচ্ছি। আমাদের এখানে 80 জন আছে specialist doctor, medicine আছে, রেসপিরেটরি অথবা অন্যান্য যে স্পেশালাইজেশন ওদের আছে, আমরা দিচ্ছি ডেইলি পাঁচজনকে। 55 ডক্টরকে আমরা দায়িত্ব দিয়েছি, ডক্টর ভিতরে আছে। আমি তো মাত্র আধা ঘন্টা ভিতরে গেছি, কিন্তু ডক্টর 4 ঘন্টা, 5 ঘন্টা, 8 ঘন্টা পর্যন্ত ভিতরে আছে। আমি সবাই ডক্টরকে ধন্যবাদ জানাই। তো যেহেতু আমাদের রাজ্যে চিকিৎসার ব্যবস্থা আছে, ভালো ব্যবস্থা আছে, অক্সিজেনের কোনো শর্টেজ নাই। যে অন্যান্য রাজ্যে আমরা দেখেছি অক্সিজেনের শর্টেজ হয়েছে, কিন্তু আমরা এখানে ইন্ডাস্ট্রির ইউজ আমরা বন্ধ করে দিয়েছি, এপ্রিল মাসে আমরা বন্ধ করে দিয়েছি, অক্সিজেনের স্টক করেছি। অক্সিজেন আছে, ডক্টর আছে, হাসপাতাল আছে, তো রোগী কেন ভর্তি হবে না? তো তাড়াতাড়ি আপনি হাসপাতালে আসেন, তারপরে আমরা দেখছি এখানে মৃত্যুর হার কম। দেরি হলে, 5 দিন দেরি হয়, 6 দিন দেরি হয়, 7 দিন দেরি হয়, যত দেরি হয় এখানে মৃত্যুর হার বেশি হচ্ছে। 24 ঘন্টার মধ্যে যে মৃত্যু হয়েছে, মানে অবশ্যই ওনারা দেরিতে এখানে আসছে, 35% আছে যারা দেরিতে আসছে। অনেক রোগী আছে যেটা এখানে সময়ের মধ্যে আসছে, চিকিৎসা নিচ্ছে আর ফেরত বাড়িতে যাচ্ছে। আমরা চাই কারো ডেথ না হয়, কিন্তু যে ফ্যাক্টরগুলো আমি এখানে উল্লেখ করেছি, এটা আপনার মাধ্যমে সবাই জানে। আরেকটা আমি এখানে ধ্যান করেছি যে আমাদের যে জনজাতি এলাকা আছে, এখানে একটু ভ্যাকসিনেশন করার জন্য একটু হেজিটেন্সি আছে, যে আমাদের যে এমএ সাহেব আছেন, উনি তো জনজাতির লোক, কিন্তু উনি সব জানে ভ্যাকসিন নিতে হবে। যারা দু ডোজ নিয়েছে, শুধু নয় জন মাত্র আমরা দেখেছি এখানে মৃত্যু হয়েছে এই বছর, কিন্তু একটা ডোজ নেওয়ার পরেও এত সিরিয়াস হয় না। আমাদের কাছে আরও 4 লাখ ভ্যাকসিন আয়া পড়ছে। আমরা ইতিমধ্যে দেশে আমরা হাইয়েস্ট পজিশনে আছি। মানুষ যদি ভ্যাকসিন নেয় তো বাঁচতে পারে। তো জনজাতি এলাকার মধ্যে আমি আপনার মাধ্যমে অনুরোধ করব, আপনারা একটু কোনো সন্দেহ করবেন না, দুটো আপনি ডোজ নিয়ে নেন। ট্রাইবাল এরিয়াতে করোনা হবে না, এই যে একটা মিসআন্ডারস্ট্যান্ডিং আছে, এটা ঠিক নাই। আমি আজকে ভিতরে দেখেছি আইসিইউ 1, আইসিইউ 2 মধ্যে আমাদের দুজন দেববর্মা আমি দেখেছি, একজন চাকমা আছে। তো আমরা চাই না কেউ এখানে, কোনো মানুষ এখানে আসে অসুস্থ হয়ে বেশি সিরিয়াস হয়। তো আমি সবাই ডক্টরকে ধন্যবাদ জানাই, ওনারা আপ্রাণ চেষ্টা করে মানুষকে বাঁচানোর জন্য চেষ্টা করছে। রাজ্য সরকার, প্রশাসন ওদের সঙ্গে আছে। কোনো ওষুধ, কোনো টেস্টিং কিট, কোনো পিপিই কিট, কোনো মেশিন, কোনো oxygen plant, pipeline, কোনো আমরা শর্টেজ অথবা আমাদের কোনো ঘাটতি নাই। আমরা ডক্টরের সঙ্গে থাকছি। এর জন্যেই আমি আর আমাদের যে ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেট সাহেব আছে, এখানে আরএমও সাহেব আছেন, আমরা সবাই Oboni bagwi nogo lerwi tongyawi corona manjakmani eba sak hamya wngmani puila bwkhakni simino sak nainairok bai kwrwngnani bagwi koimung narwkha haste sak hamya bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Haino hai thwikha sebok kwmajak 10,323 ni tei khoroksa phwrwngnai mung Himangshu Sutrodor. Srang sal horo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Sal kolokma jora romwi sak hamya tongmani Himangshu Sutrodor. Bini thwima bai haino hai kha khamao kwlaikha 10,323 phwrwngnai nukhungni lukurok. Sebok kwmamani yagulo biyalo kwlaiwi khoroksani yagulo khoroksa kwmawi tongo 10,323 ni phwrwngnairok. Srang salo haino hai kwmakha sebok kwmajak 10,323 ni tei khoroksa phwrwngnai mung Himangshu Sutrodor. Swrangsal horo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Sal kolokma jora romwi sak hamya tongmani Himangshu Sutrodor. Phiyaba rang puisani biyal tongmani bagwi kaham sak hamni sepsap riwi manliya bono nukhungni lukurok. Paithago swrangsal sanja jorao Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Obo bai khe tabuk jora khorok saranwi phwrwngnairok thwimani koktwma. Bini thwima bai kha khamjakmani kok sakha 10,323 ni Joint Movement Committee ni adong Komol De. সত্যিই আমরা মর্মাহত এবং শোকাহত। অল্প কিছুক্ষণ আগেই, আনুমানিক 6টার সময়, আমাদের সহযোদ্ধা শ্রদ্ধেয় হিমাংশু সূত্রধর আর আমাদের মধ্যে নেই। কিছুক্ষণ আগেই জিবি হসপিটালে উনি আমাদের ছেড়ে চলে গেছেন। আমরা সত্যিই বাকরুদ্ধ। এখন অবধি 102 জন সহযোদ্ধাকে হারিয়েছি। আমরা কি বলবো আপনাদেরকে, ভাষা নেই। সরকারের কাছে আমরা বারংবার আবেদন করছি, সরকার যাতে মানবিক দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে আমাদেরকে একটা স্থায়ী সমাধান করে। কিন্তু আশ্চর্যের বিষয়, আজকে অবধি 102 জন প্রয়াত হয়ে গেল, সরকারের এখন অবধি কোনো বিবৃতি নেই। সরকার কুম্ভকর্ণের মতো ঘুমিয়ে আছে, অন্ধ ধৃতরাষ্ট্রের মতো ভূমিকা পালন করছে। কি আর বলবো? আমাদের প্রশ্ন, আর কতজন প্রয়াত হলে এই সরকারের মুখ্যমন্ত্রী, এই সরকারের শিক্ষামন্ত্রীর ঘুম ভাঙবে? অন্ধ ধৃতরাষ্ট্রের থেকে কবে সরে আসবে তারা? আর কতজন প্রয়াত হলে ওনাদের ঘুম ভাঙবে? আমাদের এটাই প্রশ্ন। বিনা চিকিৎসায় আজকে যে হিমাংশুদা অর্থনৈতিক কারণে বিনা চিকিৎসায় প্রয়াত হয়েছেন, উনি সরকারের দরজায় বারংবার ঘুরেছেন সাহায্যের জন্য, সরকার কর্ণপাত করেনি। এরকমভাবে বহু শিক্ষক শিক্ষিকা আমাদের ছেড়ে চলে গেছেন, কিছু কিছু শিক্ষক আত্মহত্যা করতে বাধ্য হয়েছেন অর্থনৈতিকের সংকটে। আজকে 15 মাস ধরে বেতন নেই, সংসার কিভাবে আমরা প্রতিপালন করব? এইসব চিন্তা করতে করতে অনেক শিক্ষক শিক্ষিকা বিনা চিকিৎসায় প্রয়াত হয়েছেন এবং আরও প্রচুর সংখ্যক শিক্ষক শিক্ষিকা বাড়িতে অসুস্থ অবস্থায় আছেন, পয়সার জন্য ট্রিটমেন্ট করতে পারছেন না, দুবেলা খাবে কি এটাই চিন্তা করতে পারছেন না। ছোট ছোট ছেলে মেয়ে আছে, বৃদ্ধ মা বাবা আছে ঘরের ভিতরে, দুবেলা খাওয়ার জোগাড় করতে পারছেন না। মানসিক টেনশনে টেনশনে বহু শিক্ষক শিক্ষিকা এখন অবধি বাড়িতে শয্যাশায়ী অবস্থায় আছেন। এই প্যান্ডেমিক সিচুয়েশনে আমরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী এবং রাজ্যের মাননীয় শিক্ষামন্ত্রীর কাছে বারংবার আবেদন করছি যে প্যান্ডেমিক সিচুয়েশনে যেহেতু কোনো কর্মসংস্থানের ব্যবস্থা নেই, আপনারা আমাদেরকে একটা অনুদান দিন। গত বছর আমাদেরকে একটা 35,000 টাকা অনুদান দিয়েছিলেন, আমরা সেই অনুদানের কথা বলেছি। আজকে যদি অনুদান দিত, তাহলে হিমাংশুদা কিছুটা স্বাস্থ্য ট্রিটমেন্ট করাতে পারতো, কিন্তু পারছে না। আমরা তো বলবো, বিনা চিকিৎসায় প্রয়াত হয়েছেন। এরকমভাবে বহু শিক্ষক শিক্ষিকা আমাদের ছেড়ে চলে গেছেন, প্রপারলি ট্রিটমেন্ট করতে পারছেন না, প্রপারলি বাড়ি ঘরে ছেলে মেয়েদের দুবেলা খাওয়াতে পারছেন না, বৃদ্ধ মা বাবাদের ওষুধপত্র জোগাড় করতে পারছেন না। আমরা আজকের দিনে দাঁড়িয়ে রাজ্য সরকারের কাছে বিনম্র আবেদন করব, আর কতজন প্রয়াত হলে আপনাদের ঘুম ভাঙবে? আমরা পারছি না, আমাদেরকে কাজ দিন, কাজের সুযোগ করে দিন। এইভাবে চলতে পারে না, চলতে দেওয়া যায় না। একটা অমানবিক সরকার চলছে। অমানবিক থেকে যদি কিছু আরো ভয়ঙ্কর কিছু বলা হয়, আমার দ্বিধা নেই বলতে। এইভাবে আপনারা বলছেন পাশে আছি, ভেসে যেতে দেব না। কোথায় আপনাদের পাশে আছি? কোথায় আপনাদের প্রতিশ্রুতি? আপনারা তো ইলেকশনের আগে আমাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন, যদি সরকারে আসতে পারি, আপনারা ক্ষমতায়, আপনারা আমাদেরকে সংবিধান মোতাবেক আমাদেরকে রেস্কিউ করবেন, স্থায়ী সমাধান করবেন। কোথায়? এখন অবধি 102 জনের স্থায়ী সমাধান হয়ে গেল। আর কতজন স্থায়ী সমাধান করতে চান আপনারা? আমরা আবেদন করব, এই মৃত্যু মিছিল সহসায় বন্ধ করুন, স্থায়ী সমাধান করে এই মৃত্যু মিছিল বন্ধ করুন। কোন জায়গাতে বাড়ি ছিল ওনার? ওনার বাড়ি টাউন প্রতাপগড়। ওনার পরিবারের অবস্থা দেখলে, দুটো ছোট ছোট শিশু, মেয়েটাও হার্টের প্রবলেম, হার্টে ফুটো আছে, ছেলেটা পড়াশোনা বন্ধ করে দিয়েছে বাবার এই অবস্থা দেখে। ছেলেটা ভালো স্টুডেন্ট ছিল, প্যারামেডিক্যালে টেকনিক্যাল স্টুডেন্ট ছিল, ও পড়াশোনা বন্ধ করে দিয়েছে। আজকে কি অবস্থা হবে তার? ওনার স্ত্রী কাঁদছে, কেঁদে কেঁদে অসুস্থ হয়ে গেছেন। ওনার পরিবারের আর কেউ নেই অর্থ উপার্জনকারী, উনি একমাত্র ব্যক্তি। দুটো ছোট ছোট শিশু, একটা মেয়ে, একটা ধরুন 16, 17, 18 বছর হবে। আজকে ওনার পরিবারের কি অবস্থা হবে, সেটাই আমাদের রাজ্য সরকারের কাছে প্রশ্ন। আর কিছু বলার নেই। সর্বশেষ এটুকুই বলবো, হিমাংশুদার প্রয়াণে আমরা সত্যিই মর্মাহত এবং শোকাহত। ওনার আত্মার চিরশান্তি কামনা করি এবং ওনার পরিবারের সদস্যদের প্রতি আমরা গভীর সমবেদনা। ওনার না, এই যে আজকে 102 জন প্রয়াত হয়েছেন, তাদের প্রয়াণে আমাদের চাকরিচ্যুত শিক্ষকদের পরিবারে শোকের ছায়া নেমে এসছে। আমরা আর পারছি না। এটুকু বলবো, রাজ্য সরকারের কাছে আবারও জোরাত করে বিনম্রভাবে অনুরোধ রাখছি, আর দীর্ঘায়িত না করে আমাদেরকে একটা স্থায়ী সমাধানের ব্যবস্থা করুন। এই মৃত্যু মিছিল বন্ধ করুন, মানুষগুলির পাশে দাঁড়ান। যারা প্রয়াত হয়েছেন তাদের পরিবারের একটি করে সরকারি চাকরি দেওয়ার ব্যবস্থা করুন, আর যারা জীবিত আছে তাদেরকে স্থায়ী সমাধান করে এই পরিবারগুলোকে বাঁচান। এই পরিবারগুলো ভীষণ ভীষণ আর্থিক সংকটের মধ্যে আছেন, মানসিক চাপের মধ্যে আছেন। এটুকু বলবো। নমস্কার। Bini thwima bai haino hai kha khamo kwlaikha 10,323 phwrwngnai nukhungni lukurok. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Paithago bwsaini mungwino bihikno bwtharna naimani koksilchamung tisawi Madhupur thanao FIR khlaikha Robia Khatun mungwi khoroksa hamjwk. Alka bwrwi bai halok tongmani kokno swngjakheno bihikno Roshid Mia rod tei buphang bwkhap bai butok khlaimani koksilchamung. Patimung Madhupur thanani Patharia Dor amchaio. Bisiba swkango Komla Sagor Phultoli amchaini Robia Khatun, Madhupur Patharia Dor amchaini Roshid Mia bai kaijakmani. Kaijakmani bisisani yagulo samungni bagwi Malaysia thangmani Roshid. Malaysia o bisisa tei taldok tongmani yagulo nogo kiphilwi phaiwi alka bwrwi bai halok manjukha Roshid Mia. Obono ter manwi bihik bai swngjakmani yagulo bihikno butok khlainani chengkha Roshid Mia. Salbrumno samung khlaimungni mungwi alka bwrwi bai halok tongo Roshid Mia. Oboni yagulo chuak phegwi phaiwi bihikno butok khlaimani koksilchamung. Obono twiwi kwbangma salono kamio wnglaikha borokni bichar. Phiyaba dorkhotiya Roshid Mia. Haino hai chuak nwngwi phaiwi swrangsal horo bihikno butok khlaikha Roshid. Paithago tei soichugwi manya wngwi srangrong salo Madhupur thanao bwsai Roshid Miyani mungwi bono bwtharna naimani koksilchamung khlaikha Robia Khatun. Tabuk nainani koksilchamung manmani yagulo biyang bwkhak yapri senai Madhupur thanani police. Obono kaichomwi naisinglaijak amchaini lukurok. মেয়েটা হইলো আমার ছোট ভাইয়ের ঘরের ভাতিজি। তো আমরা তিন ভাই মিল্লা মেয়েটারে বিয়া দিছি। ছোট ভাইয়ের অবস্থা ভালো না, খুব কষ্ট করে আত্মীয় স্বজনে মিল্লা বিয়া দিছি। ও দীর্ঘ 5 বছর হইছে। বছরখানেক মোটামুটি সংসার ভালোই চলছে। 6 মাস খুব যন্ত্রণার মধ্যে দিয়া জামাইটা বিদেশ যায়। প্রায় 1.5 বছর, 2 বছর পর মালয়েশিয়ার থেকে ফিরে বাড়িতে আইয়া মেয়েটার উপরে শারীরিকভাবে নির্যাতন। শুনছি মদ খাইয়া মেয়েটার উপরে যেভাবে পারে এভাবে নির্যাতন করে। মারার কারণটা কি? মারার কারণটা হইলো, মেয়েটা যে কইলো, মেয়েটা ছেলেটা নাকি অন্য একটা মেয়ের লগে সম্পর্ক আছে, অবৈধ সম্পর্ক আছে, সে কারণে ঘরে আইয়া যন্ত্রণা। সংসার করতে গিয়া অনেক দোষগুণ থাকতে পারে মহিলার, থাইতা বটে, কাঠ দিয়া বাইরে মুড়াইয়া টুড়াইয়া একদম মাইরা লাগানো। মানে প্রাণে মারার চেষ্টা চালাইছে? প্রাণে মারার হুমকিও দিছে, মাইরা লাইব, মাইরা জরিমানা দিব, জেল খাটবো। তার বহুটা জরিমানা দেওয়া অভ্যাস আছে, এরকম হুমকি চুমকি সে দেয়। তো আমরা এখানে প্রাক্তন প্রধান আছে বজলু মিয়া, তাকে নিয়ে দফায় দফায় মিটিং করে আমরা সংসার তার করার চেষ্টা করেছি, অহনো চেষ্টা করি। আজকে বাধ্যতা হইয়া থানার আশ্রয় নিতে বাধ্য হইছি। কার বিরুদ্ধে মামলা করছে? রশিদ মিয়া, আমার ভাতিজি জামাই, তার বিরুদ্ধে। কোন থানায়? মধুপুর। 5 বছর হইছে বিয়ে দিছে। 5 বছরের ভিতরে 1.5 বছর বাড়িতে আসলো, ভালো চলছে। এখান থেকে আয়েসেরা এ বাড়ির ভিতরে মদ খায়, এ অত 1.5 বছর পরে কোন জায়গায় গিয়েছিল? মালয়েশিয়া। বিদেশ গেছিল, তারপরে? বিদেশ, মানে, গেছে জানি, গিয়ে আসেরা, মানে, হ্যান থেকে আয় আসেরা অত্যাচার অনেক শুরু করছে। মানে, বাড়ির থাকতে অনেকই আসতো, মানে, মায়ের ফোনের লগে কোনো সংগ্রাম আসলো, আয় আসেরা। মানে, অবৈধ সম্পর্ক আছে কারোর সাথে? সম্মুখে আছে, এরপরে আয়া আয়া ঘরের ভিতরে ঢুকে কইবা, "তোরে বিয়া করে আমার ভুল হইছে, হেরে বিয়া করলে আমার ভালা আছলো।" আমার বাপে এক কথা কই গেছিল, আমি কিভাবে মারধর করতো মানে? কোন জায়গায় মারধর করতো? সারা শরীরে কাঠের পর যেটা যে সময় পাই না, দুই কোন শুরু করে, ডেইলি মদ খায় আসে, ঘরের ভিতরে অত্যাচার শুরু করে। হ্যাঁ, নাম কি? এর নাম রশিদ মিয়া। বাড়ি? বাড়ি পাথারকান্দি। এখন তুমি কি করবা? এখন আমি না পেরাক, আমি অন থানাত আছি। তোমার বিয়ে কত বছর হয়েছে? 5 বছর হইছে। 5 বছরের ভিতরে এক কইতো না বালা করে কেমনে মানে ইয়া করে। আমার বাপের বাড়িতে আসলাম 2 বছর। এরা কইতো না বালা করে একটিয়া কেমনে মানে ইয়া করে। এরপরে বাড়িতে এসে আইসে পরে মানে দর্গদিক বাইর গেছি, হে আবার এই অত্যাচার শুরু করছে। মানে মায়ের লগে মানে দেখছি না, মানে মায়ের লগে জানি সম্পর্ক আমি এটা জানি, এটা লই এসে রাতে ঘরের ভিতরে আয়া, আয়া এসে ডেইলি আমার এই অত্যাচার করে। এটা মোরা। এরপর আমার একটা বাচ্চা হইছে, বাচ্চাটা দিকে মানে কোনো এত ইয়া করে না। এখন তুমি কোন থানায় কেস করছো? এখন মধুপুর থানা। কার বিরুদ্ধে কেস? আমার মা বাপে যারা, তারা খুব ইয়া করছে, কম বিচার কম ইয়া করে দিয়েছে না, ফের আর পারতাছি না। মা বাপেও কম বুঝাইছে না। এটা ফের মানুষ আমি জানাইছি না, না ফেরা বলতে আমি থানাতে আছি, আইসে জানাইছি। কার কার বিরুদ্ধে মামলা করবা? রশিদ মিয়ার। স্বামীর বিরুদ্ধে শুধু? হ্যাঁ। তুমি কি চাও? আমি চাই আর পারতাছি না, হে আমার লগে অত্যাচার, সুস্থ বিচার চাই আমি। Bishalgarhni simi Ashishni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglangmani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglangmani yakulo. लेके चलो सोच नई, अभी शुरुआत करो, होगा कल सही। देख भाई, एक फाइट, एक राय दूंगा, चल वही। पल में ही जी ले कल नहीं, सपने पुकारे, चल वही। एक नई रोशनी से रूबरू होना है, आंखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है। शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है, यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाई होके हमें नाज़ है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाई होके हमें नाज़ है। ICFAI University, Tripura. Norokni buani jwngjalrokno yak kaknani bagwi rajakhor aguli simi ya. Tabukni simi norokni kami amchaini gana gini rogobo buani treatment ni bagwi sep kaham tubui phaikha dental surgeon Doctor Bichu Debbarma. Guwahati ni Regional Dental College o BDS khlai phaijak Doctor Bichu Debbarma Champaknagarni Monphut amchaio Moonlight Dental Clinic phiyogwi lukurokni buani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi buani X-ray, scaling, normal filling and aesthetic, extraction of adult and child, temporary and fixed denture khlaijaknai seprokbo tubui phaikha. Teibo kaham khe sai manani bagwi kwrwngdi o nikoma o Moonlight Dental Clinic, Rajchandra Para, East Belbari, Sri Sri Radha Krishna Mandir, Champaknagar Jampuijala Road, near Montfort High Secondary School, Agartala, Tripura West. PIN number 799045. Kokduk 8638009813. Clinic phiyoknani jora Monday to Friday 9 AM to 1 PM tei 4 PM to 7:30 PM, Saturday 9 AM to 1 PM and Sunday close. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorok rok. Sangrong sal phungo buphango khachijak khe mankha khoroksa hamjwkni mang kwthwi, mung Ornika Das. Sak sak thwimani de eba bwtharjakmani chaitogwi naitukmungo ongkhorjak police. Patimung sangrong sal phungo Amtoli thanani Mohesh Khola amchaio. Sangrong salo haino hai WB41F6167 marini khungsa truck malkhungo naitugwi manjakha 737 kg sidi kwran. Phiyaba police no nukkheno truck malkhungni kharwi thangkha sidi baniya khlainai khoroksa sikla. Haiphano police ni yago manjakha truck malkhungni driver Sitaram Yadav. Manjakmani sidini hatio hati dor 36 lakh ni slai phano wngnai kwbang. Patimung sangrong sal phungo Teliamura thanani Hawaibari amchaio. Nukhungni jwngjalno twi bihik bai kok banglaiwi kotok sorwi thwinani chaitokha bisi 46 umorni khoroksa auto driver, mung Chondon Saha. Phiyaba thwiya sini nugwi dodro tikhlaikha bono nokni bororok. Aboni yagulo twlangwi thangjakha bono Bishalgarh sakham nogo. Phiyaba bini sak belai hamyani bagwi Hapania sakham nogo rohorkha bono sak nainairok. Patimung srang sal sarigo Bishalgarhni Gautam Nagar amchaio. Lai thangnai hati barsa romwi hasteo belai kuchugo kasajak corona manjagwi thwinairokni bangmari. Aboni bagwi Montri Okra Biplab Debni dagimung bai srang sal sanja jorao GB sakham nokni dedicated COVID center visit khlaikha sakham bedekni barja manjak Naikolphang Kiron Git tei Saltang Hangkhorni DM Ravel Hemendra Kumar. Haino hai thwikha sebok kwmajak 10,323 ni tei khoroksa phwrwngnai, mung Himangshu Sutrodhor. Srang sal horo Agartala GB sakham nogo chokha bini langma. Sal kolokma jora romwi sak hamya tongmani Himangshu Sutrodhor. Bini thwima bai haino hai kha khamao kwlaikha 10,323 phwrwngnai nukhungni lukurok. Paithago bwsaini mungwino bihikno bwtharna naimani kok silchamung tisawi Madhupur thanao FIR khlaikha Robia Khatun mungwi khoroksa hamjwk. Alka bwrwi bai halok tongmani kokno swngjak kheno bihikno Roshid Mia rod tei buphang bwkhap bai butok khlaimani kok silchamung. Patimung Madhupur thanani Patharia Dor amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Sak naijaknani phainai nukhungni bororokni yago sakham nokni security guard daga chopa khlaijakmani kok silchamung. Srang sal horo Bishalgarh Murabari amchaini Sumitra Das mungwi khoroksa chakrano Hapania sakham nogo refer rohorjakmani patimungno twiwi tungphla laijak tongmani Bishalgarh sakham nok. Sak hamya nukhungni borokni yago sakham nokni adongrok daga choba eba chobarwjakmani patimung abo kwtal ya. Srang sal horo Bishalgarh Murabari amchaini Sumitra Das mungwi khoroksa chakrano Bishalgarh sakham nogo tubujakmani. Phiyaba bini sak aswk hamthayani bagwi Hapania sakham nogo refer rohorkha bono sakham nokni sak nainairok. Refer rohorjakmani patimungno twiwi thamchi tungjak laikha sak hamya nukhungni borokrok. Oboni yagulo sakham nokni khoroksa security guard no daga choba khlaijakmani kok silchamung tisakha sakham nokni alka security guard adongrok. Patimungno twiwi srang sal hopungno tungphlajak tongmani Bishalgarh sakham nok. ঘটনা, তারা একটা শ্বাসটানের রুগী আনছিল, 2 দিন থেকে জ্বর। তো ম্যাডামে কইতেছে, "এখানে এটার ট্রিটমেন্ট হইব, কিন্তু এটা টেস্ট, আমরা এখানে তো রাত্রেবেলা টেস্ট হয় না, কালকে দিনের বেলা টেস্ট করো, তাহলে তোমরা ভর্তি রাখো, আর নাহলে তোমরা যদি মানে ইয়ে হয়, তখন তোমরা লয়ে যাও হাঁপানিয়া।" বা এরপরে আমরা তো কইছে, রেফারের গাড়ি দিছে, ম্যাডামে সব কিছু দিছে, হ্যাঁ, যা যা তারা দরকার লাগবে এখানে, তারা কইছে লয়ে যাবো, ঠিক আছে, লয়ে যাবো। ম্যাডামের লগে উচ্ছৃঙ্খল ব্যবহার, হ্যাঁ, ম্যাডামের লগে দুই নম্বর করে ব্যবহার। ম্যাডামের উপর পুলিশ, আমরা আছি, পুলিশের উপরে দিয়ে আসলে তারা মদ্যপান করে এসে, মানে, চার পাঁচজন তারা উচ্ছৃঙ্খল লাগাইছে। আমি কওয়ার পরে আমার সিকিউরিটির উপরে তারা এটা মারছে, টাচ করছে। কারে মারছে? আমার মারছে। তুমি চিনছো তারারে? না, আমি তারা চিনছি না, মারছে? তারা চিনছি। কতজন লোক আইছে? প্রায় 10-15 জন ছেলে। তারা, মানে, তার কি দাবি আসলো? তারা দাবি আসলো যে এটা কি, তারা, মানে, তারা কেউ আমরা হসপিটাল কারোর কথাই তারা শুনতে রাজি না। এখন তারা কই আছে? এখন তারা গেছেগা, পুলিশের কথা বলে আমরা থানা ফোন করবো বলে তারা বাঁচছে। কোন জায়গায় বাড়ি তারা? তার বাড়িটা সঠিক আমি জানি না। তারা এদিকে। তোমার নাম? আমার নাম সাকিব হোসেন। এখানে কি দায়িত্বে আছো? আমি হসপিটালের সিকিউরিটি। ঘটনা একজন মহিলাকে নিয়ে, সাথে একজন মহিলা ছিল, আর 10 থেকে 15 জন ছেলে ছিল। অ্যারাউন্ড এগুলি সব 18 টু 20 ইয়ার্সের ছেলেরা এসেছে পেশেন্টকে নিয়ে। তো আমরা বলেছি যে পেশেন্টকে আমরা ভর্তি রাখবো, পেশেন্টকে আমরা ভর্তি রাখতে চাই, আর পেশেন্টের ট্রিটমেন্ট চলবে, যা যা সমস্যা, আর এটা একটা করতে পারেন, আর মেডিকেশন চলবে, মেডিসিনগুলো আপনারা নিয়ে আসেন। বলেন যে ম্যাডাম, এদিকে কী ট্রিটমেন্ট হবে, ট্রিটমেন্ট কীরকম হবে না হবে, আমরা পেশেন্টকে বড় হাসপাতালে নিতে চাই। আমি বলছি, এটা আপনাদের ইচ্ছা, আপনারা এদিকেও রাখতে পারেন, বড় হাসপাতালে নিতে, আপনারা কোথায় নিতে চান? বলে, ম্যাডাম, কোথায় নিলে ভালো হবে? আমি বললাম যে আপনারা জিবিও নিতে পারেন, হাঁপাও নিতে পারেন, এদিকেও রাখতে পারেন। বলে, তাহলে ম্যাডাম, আমরা জিবি নেব। ভালো কথা, আমি রেফার টেফার লিখে জিবি দিলাম। তারপরে একটু পরে আবার ওরা কথা বলে সবগুলি ছেলে ভিতরে এসে বললো, না, আমরা জিবি যাবো না, হাঁপানিয়া যাবো। ঠিক আছে, তাও রাজি, আমি হাঁপানিয়া লিখে দিলাম। তারপর লিখে দেওয়ার পর ওরা ততক্ষণ অবধি কিছুই বলে টলেনি, সব কাগজ টাগজ নিয়ে বাইরে বেরিয়ে গেছে। ততক্ষণ আমি আরেকটা পেশেন্ট অ্যাটেন্ড করছি, তখন আবার সবগুলি ছেলে ভিতরে আসার উপক্রম। তখন আমার সিকিউরিটি গার্ড শামীম, হ্যাঁ, গিয়ে বললো, ভাই, তোমরা একটু দাঁড়াও, ম্যাডাম আর একটা পেশেন্ট দেখছে, তোমরা যা বলার ম্যাডাম পেশেন্টটা দেখে সারলে বলো। এই কথা বলার সাথে সাথে ওই আমার সিকিউরিটি গার্ডকে ঠাস করে গালের মধ্যে সপাটে চড় মারলো। ও সেরকম কিছু বললো না, বললো যে, ভাই, একটু দাঁড়াও, পেশেন্টটা দেখছে ম্যাডাম, দেখে সারুক। ওরা বললো যে কি গাড়ি নেইনি। আমরা বললাম, আমরা তো গাড়ির কথা তোমরা বলোইনি, জাস্ট বলেছো, আমরা কেন গাড়ি দেবো না, 100 বার দেবো। এক কথা বলারই সুযোগ নেই, ও সিকিউরিটি গার্ডকে মারা শুরু করে দিয়েছে। যুবকগুলোকে চিনতে পেরেছেন? না, আমি তো চিনতে পারিনি। প্রায় 10 থেকে 15 জন ছেলে ছিল। আমার প্রত্যেকটি স্টাফের সাথে ভীষণই মিসবিহেভ করে গেছে। তখন আমি যে থানাতে ফোন করতে গেছি, ততক্ষণে, মানে, within 2 to 3 minutes phone করতে গেছি, অতক্ষণের মধ্যে সব পরিষ্কার হয়ে গেছে, হসপিটাল থেকে আর কেউ নেই। এখন তারা কোথায়, কোথায় এখন তো গিয়েছিল? কোথায় আর আমাদের হসপিটাল চত্বরে তো এদেরকে কেউকে দেখতে পাচ্ছি না। আমি থানায় ফোন করেছি, by this time ওরা সব পালিয়ে গেছে এদিক থেকে। কেউ নেই, পেশেন্ট সহ নিয়ে গেছে। পেশেন্টটা কোথাকার, সেই রেকর্ডটা কি আপনাদের কাছে? পেশেন্টের অ্যাড্রেসটা, হ্যাঁ, থাকবে আমাদের সিস্টারের দিকে, অ্যাড্রেসটা রেকর্ডটা থাকবে আমাদের। পুলিশকে জানিয়েছিলেন বিষয়টা? থানাতে আমি ফোন করেছি, আমাদের পুলিশ কনস্টেবল যে আছে, উনিও থানাতে ফোন করেছে, তো কিন্তু ততক্ষণে ওরা নেই, চলে গেছে সব। Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai buma bupha kwrwi kaisa nukhungno nok kwtal tangwi rwui chubachu khlaikha Tipra Mothani MDC Rabindra Debbarma tei lukuham samung khlainai Ranjit Debbarma. Swrang salo Sunaram ADC village ni Brojo Binodinipur amchaini buma bupha kwrwi Anil Munda tei Rajesh Munda no nok kwtal tangwi rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Swngcharo achai phaikhe salsa joto ma thwinai, obo swngcharni raida, phiyaba kwthang tongphuru lukuham samung khlaimani, oborok mol brumno mukumu wngwi tongnai. Swrang salo buma bupha kwrwi kaisa nukhungno nok kwtal tangwi rwui chubachu khlaikha Tipra Mothani MDC Rabindra Debbarma tei lukuham samung khlainai Ranjit Debbarma. Swrang salo Sunaram ADC village ni Broja Binodinipur amchaini buma bupha kwrwi Anil Munda tei Rajesh Munda no nok kwtal tangwi rwlaikha Tipra Mothani adongrok. Puilano hambai ma rwo chini takhuk Ranju tei chini Disen tei chini Rajkumar. Chwng puilano nukmani hwnkhe kaisa WhatsApp ni bisingtwi bongni photo no post khaijak kha. Post khaimani no chwng nugwi, bishes khai chini belai maya gwnang, chwng koyek din age nukha chini Ranjit babu dophani bagwi samung tangwi aswk bisi kolokma phai tangwi phaimani tabuk tangwi tongkho. Obono nugwi nai ang nijibo khao nangkha, angbo bebosta khaina hinwi tongmani jorano chini takhuk Rajkumar sakha, "Sir, Sir Ranjit bai salaikha, bo kaisa bebosta khai tongo." Jehetu elaka o kwbangma omo hai borok nok kwrwi kosto khai tongnai kwbangma tongo, buma bupha kwrwi khe amtwi rok. Omo haino kaisa family chwng manphaikha, bo borok wngkha Munda, borok bo chwng haino ST. Borokno chwng onek somoyo khub mokol mane tamne bwkha chikon bai khe bongno kuli rok hwno. Kintu borok tabuk borok kuliya, borok khe Hindustani. Hindustano tongo borok bo ahaino chini bubagrani amalono bubagra songno borokno kintu tubu. Bubagra songno borokno samung rwo. Omo hai khe borokno chwng chini borokno je naimani hai, borokno bo chwng omo hai khe ma naio. Hwnkhe tini borokno je oro tongthaini bagwi je bebosta kharikha, obono chini bwkhao tongthogo. Tini bwswk kha gwnang wngwi tini oro phaiwi, oro tin kwbangma paiwi, siklarok aswk tongthotok khai oro nijini jotto bai, jottono to oro chanani, diboni chana borokno bebosta khaikha. Oro ek puisa nangyawi no borok no to tin lebar laikha. Omono chini society ono, omono chini dopha o. Chwng jodi jotto kamini amchaini siklarok omo khe banchikha, mane bachai phailaikha hwnkhe, kha gwnangrok bachai phaikha hwnkhe, chini dopha o omo hai khe nok kwrwi khe bo tong manglak, tongnani kok ya. Sudu sorkarni uporo simi nirbhor khaiwi, sorkarno tangwi ma riphainai hinwi nok jodi buphang tolan tongkha hwnkhe, borok bahai khe banchi manai ba. Aboni bagwino mono hwno society, mono hwno somaj, mono hwno dopha. Mo Tiprasa dopha, chini bises khe chini bubagra bo maya gwnang. Taklaini mo thangnaini chongmarini pore chwng nukjakha. Aboni swkang bo chini bubagra kebo machaya, kebo atkok tongkha, kebo bideso phaimaliya. Bo chwngno jebabe chwngno lama je phunukmani, o lamao no chwng kino tabuk himlai tongkho. Tini ang MDC hisabe ya, tini ang MDC wngwi phano ya. Tini tamni chini ei Ranjit babu MDC wngya phano public bai touch, public ni apod bipod bebak no khobor naharwi bo jora boro thanang khapumlai tonglaijao. Aboni loge loge chwng teibo koina muchungo chini dophani siklarokno. Tabuk chwngno je ekta slow poison riwi nai, chwngno je ekta maron moron bedi ekta ruk ahai je drugs. Chini somajo drugs bai chwngno je dongso khai nai tongmani. Bwskangni tei 20 bosorni pore chini somaj tamungno bui to kusubui chai tongo chwngno, mo khe tei second dap ni kusubui tongtao. Chini jotto siklarokno drugs chariwi chini dophano, Tiprasa dophano paithakni lamao twlangna nai tongkha. Oboni bagwi bo chwng jottono kha thansa khlai chwng bachana nang tongtao. Jotto amchaino drugs birodhi chwng songma tangnai. Bazaro jara ani guardian rok, ani ma phasongni soman rok ba ani soman rok, kam nogo khibiwi jara tas thwng tongnai rok, bongno bo jara jandi munda thwngwi koyekjona khe lab wngo, kintu tei pura somaj abo tok Tiprasa bari kwbangma wngwi tongo. Aborokno bo jottono mokol kaisombwi bondo khaina nang tongo. Boni bagwi wngya khai chini imang, chwng je imang nugwi je bwskango phaimani abo imang lamao no kwmai thangnai. Boni bagwi tini hai o jorao oro Ojit bai Rajesh borok takhuknwi, borokni kaisa lama kwtal nukha borok. O lama kwtalno chwng tini phunugwi phiyogwi rikha bongno. Borok samung tangna muchungjakmani tangrinai. Borok porina muchungmani chwng saka bongno chwng free. Obo hai khe chwng porinai, hoito taklai year hoito oro tongsi tong. Khali no hoito khe chwng bongno twlangwi six o, jehetu khali six wngnai. Chwng jekunu school o bongno twlangwi, free school o twlangwi chwng bongno borti khlai rinai. Ontoto aswk jora tei chwng kok rimano, omo hai teibo kwbangma tongo chwng. Ek songe jotono chwng chubai manglak. Je mansak chwng chubalainai, mo kaisa society ni lam kwtal. O lam kwtalo jotono himnani bagwi ang jotono kok rwkha. Nok kwtal manwi belaino kha tongthokjakha Tipra Mothani adongrokni yago chubachu mannai Onil Munda bai Rajesh Munda. Ekai belai kheno chwng tini kha tongthokkha. Tamni hinkha khe chwng tini Sunaram village committee ni Bijoy Munda para o khoroksa chini iko buma bupha kwrwi belai kheno biyalo kwlaijak. Buma bupha kwrwi o borok phaisa mwsao phaisa mwsaya nok kwrwi o khoroknwi takhuk borok tonglaijao. Chwng omono khobor mankha chini takhuk Dijen Debbarma bo ano message, Disen ano khobor rohorkha. Rohormani pore ang nukha belai khe khairokha. Aboni pore no yagulo no ang chini khoroksa maya gwnang, kha gwnang, dophani bagwi uansuknai chini takhuk wngkono Ronju contractor, bono ang saka, hwnkhe bo khairokjagwi, "Sir, ang bono bebosta khainai," hinwi saka. Hwnkhe abono twi no jugal riwi chwng tini oro phaikha. Chini takhuk Suman Debbarma engineer bo tongo. Hwnkhe bo bo tini chuba phaikha. Hwnkhe omtwi khe teibo chuba phainani kok tongmani. Hwnkhe chini Animesh Debbarma bo bo tini mairum kaisa bosta kaisa rikha. Hwnkhe tei kaisa Sanjit Debbarma bo bo mairum bosta kaisa rikha. Hwnkhe aboni bisingo sobse chwng tongthokma khe chini MDC borom gwnang Rabindra Debbarma tini o nok tangthini o khe ang bo nije bo oro tini uposthit wngmani bagwi belai kheno tongthokkha. Abo simiya oro kwbangma tini chini Tipra Mothani siklarok, lekha pora kwrwirok kwbangma borok tini oro phai sokphaikha. Borok bo oro phaiwi o nok tang ma phaimani bagwi, oro share khaipai mamani bagwi borok bo jotono hamjakbaikha. Ang kha khlaio, jekhene gorib tongo, mai mwsaya biyalo khlai tongo, Bono rajnoitik bai chwng bibechona khlaiya, bono gorib chini manobota tongo, manobota dik theke bichar khaino chwng borokno chubana nango. O dristibhongi no twi no chwng tini o Mundapara o phaiwi, Bijoy Mundapara o phaiwi, ei je buma bupha kwrwi borokno tini chwng oro chuba phaikha. Chwng tini borokno oro mairum bo rinai, tini bono ri chum bo rinai, dekarai, jotono bebak tinini mamui songchajaknai mwkhwtwng twkhwtwng tini bebakno chwng tubui phaikha, ri kwlangnai. Eko nok tanglai tonglaio chini siklarok, chini Tipra Mothani hoite. Tai omo simiya, chwng bono porinani daitto bo chwng nanani sakha, jodi bwta bo chwngno rohokhai, chwng bono pori rinai, free pori ri rinai. Hinkhe bono bo chwng samungo ta rinani bagwi chwng sakha, bo samung khainani muchung khai chwng bono bo samung ri rinai. Ang kha khlaio, thinango chini jara rang gwnang, puisa gwnang rok, chini takhuk Ronju hai jara maya gwnang, kha gwnang tongnai rok, borok bo teibo o amchaino karwi sara Tipra hasteni lukurokno chubanani bagwi ang borokno koijao, norok chubadi, biyalo kwlai tongnai nokno salsale borok parwk mankha khai chini o ha sakao borok banchi tongmanani. Aboni bagwi ang borokno bebak jotono no tini oro chuba phainai, samung tangnai, tai chini uncle MDC, chini borom gwnang Rabindra Debbarma belai belai khe ang hambai ma rwo. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo Nomita Kor mungwi khoroksa AMC ni worker no Nagerjola Modern Club amchaini Guranga Bhattacharya ni bihik khuk sitra tei thapra rwmani koksilchamung. O patimungno twi sangrong sal diporo khadomani phunuk laikha AMC ni samung khlainairok. Salbrumni hai khe sangrong salo bo AMC ni worker Nomita Kor nogo nogo manwi hamya thumnani thangmani. Phiyaba Nagarjola Modern Club amchaini Guranga Bhattacharya ni nogo sogwi kheno Guranga Bhattacharya ni bihik bono khuk sitra tei thapra rwmani koksilchamung. O patimungno twi sangrong sal diporo khadomani phunuk laikha AMC ni samung khlainairok. Koktwmao saimanjakha, sal kisa swkang corona bemar manjakmani Guranga Bhattacharya ni nukhung. Sangrong salo AMC ni worker Nomita Kor manwi hamya thumna thangmani borokni nogo. Nogo habya sini swkangno Guranga ni bihikno swngmani, sakrok bahai tong tei tomungno corona bemar hamsuk yakho hinkhe manwi hamya ulo naphainai hinwi. A kok khwnamani logi logino Guranga Bhattacharya ni bihik jolijagwi khuk sitra tikhlaikha. Oboni logi logi Nomita Korno thapra bo rwmani koksilchamung. Paithago o patimungno twiwi sangrong sal diporo khadomani phunuk laikha AMC ni samung khlainairok. আকাশবাঞ্ছিতা নেমে আছে। তার কি এখন কি এমনি করোনা থেকে সুস্থ হয়েছে? হ্যাঁ, এখন সুস্থ হয়েছে। তা আজকে মানে আপনি ময়লা আনতে গিয়ে এরকম মানে হ্যাঁ। তার বাড়ি বলে 1 মাস ধরে করোনা চলতেছে। করোনা লেগেছে এই যে, মানে, বা নাম জানি আমি জানি না। ওই যে করোনা চলতেছে, আমি আছিলাম। আমি গত কিস্তি তাইনে করোনা, মানে, এই এমনি এমনি খালি কাঁপতাছে, আর মানে, পইড়া যাইতাছে গা, শ্বাস চালাইতে পারতাছে না, হ্যাঁ। আচ্ছা। তো আমি জিগাইছি, তাইনের অবস্থাটা দেখে আমি জিগাইছি, "বৌদি, আপনি সুস্থ নি?" কয়েকজনের মুখে শুনছি তাইনের করোনা হইছে। এখন আমি কইছি, "বৌদি, আপনি যদি সুস্থ না থাকেন, তাহলে না, সুস্থ না হইলে আমরা ময়লা দিয়েন না, পরে নিমু ময়লা, 14 দিন পরে।" বেটি কইছে, কয়, "না, না, সুস্থ আছি।" আমি কইছি, "বৌদি, না জানাইয়া যদি দেন, আমরার কিন্তু পরে ক্ষতি হইব।" হ্যাঁ, এই যে আপনারা নিলে, কইয়া আমরা গেছি গা। নেক্সট দিন তারা গেট ডাকিয়া গেছে, খুলছে না। এরপরে আর আমরা করোনা শুনছি দেখে আমরা কই থাক, এক লগে নিমু কইয়া গেছি গা। এরপরে আমরা বৃষ্টির লেগে আজকে 4-5 দিন ধরে আমরা ওই তো অসুস্থ, মানে কাজ করতে পারতাছি না, মানে পরিশ্রম হয়ে যাইতাছি আর কি, বৃষ্টি ভিজা ভিজা বাজ যাইতাছি গা। তো আজকে আইছি পরে মহিলা বাইরে আসি কয়, আমি বলে তাইনের জুতা দিয়ে বাড়ি দিমু কইছি। আমি কই, "দাদা, আপনি বিশ্বাস করেন, আমার মুখে দিয়ে এমন কথা বাইরিব?" মহিলা যা বিশ্রী বিশ্রী ভাষা আমারে কইছে, মানে তাইনে বলে মাস্টার, তাইনের মুখে দিয়ে যা ভাষা বাইরিছে, এটা ঠিক না। মানে মাস্টারের মুখে দিয়ে এমন ভাষা বাইরনটা ঠিক না। আমি সব প্রকাশ করতে পারতাম না। এরপরে গাড়ির ময়লাটা মায়াটা মহিলার নাম কি? মহিলার নাম কইতে পারতাম না, মহিলার স্বামীর নাম গৌরাঙ্গ চক্রবর্তী। আরে লগে কথা কও। এরপরে দা মহিলার স্বামীর নাম, মায়াটা এখানে আইছে, মা বাবা মায়াটারে পাঠাই দিছে, মা বাবা মায়াটারে ডাকে না। এরপরে মায়াটা এখানে আইছে, আইয়া সিরা আমি গাড়িত ময়লা দিতাছি, ফট করে আইয়া পড়ছে, আইয়া সিরা ধরে লইছে। আচ্ছা। তারপরে তাই চড় দিতে লইছে, গেছে গা। আমারে ধরতে লইলে আমরা কি ছেড়ে দিমুনি? আমারে মারলে কি আমার লগে স্টাফ চাইয়া থাকবো নি? তারপর কারোর উপরে কি হাত উঠাইছে? আমারে, আমারে, আমারে। আপনার নাম কি? নমিতা পাল। হ্যাঁ? নমিতা পাল। নমিতা? হ্যাঁ। হ্যাঁ, আচ্ছা, আপনি কি থাপ্পড় মারছে? হ্যাঁ। আচ্ছা, আচ্ছা। কারে, কারে বলে ফোন করবো? কারে, কারে? কারে, কারে? তাই গেছে দৌড়াইয়া ধরতো, ঢুকে আছে বাড়ির ভিতরে। মা বাবা বাইক নিছে গা ডাইনা। তাই যখন আবার উড়াইয়া গেছে। এখন কি হয়েছে? এখন আপনি কি দাবি জানাইতেছেন? আমরা দাবি চাই, আমরা লগে এমন অত্যাচার করবে না। করোনার ভিতরে মানুষে ঘরে থাকে, ঘরতে বাইরেও না লকডাউনে, আর আমরা ঘরতে বাইরে ছিলাম, আমরা এইভাবে কাজ করতেছি, এরপরে মানুষে আমরা লগে এমন ব্যবহারটা করবো কেন? এটার প্রতিবাদ চাই। হাত তোলার কি প্রয়োজন? একটা কর্মচারীর উপরে হাত তোলার প্রয়োজনটা কিতা? Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Haino hai bike bai khungsa scooty ni bisingo nahar lalai khe thutaimani patimung. Abo bai sago dukho mankha khoroksa chakra, mung Sofilal Debbarma. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Udaipur hor bwtharnai bedekni adongrok. Logi logino twlangwi thangkha bono Gumoti Hangkor sakham nogo. Patimung srang sal sarigo Agartala Sabrum Laharni Pera TO Forest Office bwskango. Srangsal sarigo Bisramganj amchaini Sofila Debbarma mungwi khoroksa chakra bike bai khe Udaipurni simi nogo kiphilmani lamao Agartala Sabrum Laharni Pera TO Forest Office bwskango khungsa scooty bono thutai kwlangma bai arono goirogwi kwlaikha Sofila Debbarma. Oboni yagulo lamao bono kwlaijak nugwi Udaipur hor bwtharnai bedekni adongrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Udaipur hor bwtharnai bedekni adongrok. Logi logino twlangwi thangkha bono Gumoti Hangkor sakham nogo. আজকে 9 তারিখ 5টার সময় একটা পেশেন্ট আইছে, সফিলাল দেববর্মা, 48 বছর, accident, RTA. ব্লিডিং হইতেছিল, নাকে দিয়ে ব্লিডিং হইতেছিল, আর মুখে একটু ছিঁড়ে গেছে ঠোঁটটা। এখন কি হাসপাতালে? হ্যাঁ। খবর পাইছি আপনার ওই চন্দ্রপুর 7 নম্বর কলোনি যে ফরেস্টার অফিসটা আছে না, ফরেস্ট অফিস, হ্যাঁ। ওখানে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, বাইক অ্যাক্সিডেন্ট। আচ্ছা। গেলাম, গিয়ে তারা হইলাম আর কি। কি নাম তার? এর নাম শফিক লাল দেববর্মা। কি কি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে? বাইক আর scooty. Bike accident? Bike আর স্কুটি। এখন কি আপনারা হাসপাতালে নিয়েছেন? হাসপাতালে নিয়েছেন? হাসপাতালে। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo haino hai Mongya kami amchaio kholopjak party office nokni doglam phiyogwi rwlai phika BJP IPFT bodolni adongrok. Manjakha Mongya kami blockni BAC chairman Sunil Debbarma, vice chairman Bikash Debbarma tei IPFT East Teliamura division vice president Subudh Debbarma akosong. 2018 bisio BJP IPFT kwthalaiwi khamani hapang. Phiyaba ADC chongmari o Tipra Motha kwplai wngmani yagulo bejua kwlaikha IPFT tei BJP ni adongrok. ADC hapang khajakmani yagulo salbrumno swbai sukrup khlaijakha BJP tei IPFT ni party office rok. Obo hai kheno sal kolokma romwi kholopjak tongmani Mongya kami BJP tei IPFT party office. Paithago sangrong salo haino hai Mongya kami amchaio kholopjak party office nokni doglam phiyogwi rwlai phika BJP IPFT bodolni adongrok. Manjakha Mongya kami blockni BAC chairman Sunil Debbarma, vice chairman Bikash Debbarma tei IPFT East Teliamura division vice president Subudh Debbarma tei amchaini BJP adong Watrai Molsom akosong. Paithago vice chairman Bikash Debbarma sakha, bwskangni salo BJP IPFT kwthalaiwi amchaio hamkraini samung khlainani naharmungo Mongya kami amchaio. Kainwi bodol kwthalaiwi kaisa party office khlaijakha hwnwi. Tini chwng joto phai miliwi, BJP IPFT ni joto chini leaders rok phai miliwi, chwng tini chini party office khulokna thang tongo. Chwng bwskang dino o Mongya kami ni party office o chwng joto jara chini leaders rok, kormi rok jotono phaiwi office o samung tanglainai. Jotono shanti shringkhola bojai khe tonglainai, takhuk bai takhuk mili tonglainai, kuno bolai toklaiya khaiwi chwng Mongya kamino susto khaiwi chwng tonnani chesta khainai. Joto ani jara Tripura Mothani takhukrokno ang koio, chwng thansa khai milwi chwng samung tanglainai, bolai toklaiwi kuno lab kwrwi, chwng jotono miliwi area ni development khaina bagwi jara machaya manungya corona ni situation o borokni uklogo chwng bachanai, chwng bolai toklai kuno mwtwi system kwrwi, chwng thansa khe samung tangnani chwng joto takhuk songno chwng koio. Hambai. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma amswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bangwi choyawi naitongdi Chini Khorang.